Asenok den temeshi lai ka yamai azünger. Aser tenyari la dang ashi, tetsübu Mari, kechiaser Tsüngrem nungi nai taochi angu, aser ajiang, na pei nü menden nung mashisa akümtsü, aser jabaso ka asotsü, aser nai pa tenüng Yisu ta ajatsü. Pa tulu alitsü, aser pa dang Tematiba Meyongjer ta ajatsü. Aser Kibuba Tsüngremi pa tebu Dawid chuba menden pa nem agütsütsü, Yakob kidong madak, pai teti chubatsü, aser pa yimsüsüba tatem makatsü. Pa o azüngba nung aser angashir ajak Tsüngremi maneni moajang. Tetidang akümtsüba liba sanaker, tenzüker tenzüklatem aser külem temeim yangi sendeba liba purtem. Tamasa ni aser ozü kibongi, Yisu Khrista temeim salem den külemi, Christmas salem tulu nenok ajak dangi abener. Asenok ajaki iba sentong asoshi sarasadema ataba ama, asen Tsüngrem tajung sangi, asangsang nung iba sentong katetdaktsü nung, asenoki Tsüngrem tenüng maneni sangti. Aji oda yaküm iba sentong 2019 küm, iba sentong nung atener aika tensa tia balala ajanga iba sentong majuruteti arishi anogo tembanger lir. Saka asen Tsüngrem tajung sangi, asenok nembo tia tamajungba ajak nungi kümzüker, iba Christmas sentong nung longjemerba külemtsüsa asenok nem maongka agütsüba ya, Tsüngremer taochi olura ni ta asenoki Tsüngrem maneni tenüngsang agütsüdi. Iba denji külemi, taonung nungi tenzüker, iba Christmas sentong matem tashi, Tsüngremer taochi temoatsü aser lineba asenok madak maneni liang ni ta asenoki sarasadem nung maneni bilemteti. Asenok den tanga iba mapang nung, lai zünger sarasademtsü Mister Imsütiba, Luk 2:1-7, tangba nem mapang agütsür. Asenok den agüja aliba laiji züngdi. Tang item anogo nung ya adok. Alima ajak nung tenüng zülutsüla ta Kaisar Augusta nungi ozüng yok. Aji Kurini Syria lima nung governor alidang, mezüng tenüng züluba liasü. Aser ajaki pei tenüng zülui pei yimti ao. Aser Yosep-a Galil nung Nazaret yimti nungi Yihuda nung Bethlehem ta ajaba Dawid yimti tuko, kechiaser pa Dawid kidong aser kibong nungi liasü. Aniasangba Mari den temang mazüngi alidang, pa tenüng zülutsü asoshi ao. Aser ya adok, parnok idakji alidang, la nü amongtsü anogo abensa. Aser lai pei mezüng jabaso aso. Aser lai pa kinesü agi meya, tsük mejakdak sü ka nung ayu. Kechiaser parnok asoshi tanendakji takdang maliasü. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Asenok den sarasademer. Tematiba ajak madak tianglusang ozü kodaker Tsüngrem, tang ni ne sanrong nung ka, ne chirtem asoshi mepitsü asoshi mela nung, ne dang taochi meshia noktaker, na iba mapang tajung temoatsü südakjangma ta tamasa ne dang mepir. Anüng ali tzüyim aser telongtema ajak aser ozü manguba tiangluba oset ajak madak na kibur ta onok dang lai ajanga sayuba asoshi onoki ne dang pelar. Ne sentong tajung Lipok dang nung yartemba Isaiah ainkar ajanga koba shina toktsü aser küm aika sülen temoatsüba nüburong nung kari ibaji nguteta, ne sentsüwangshi aser ne sentong tematiba kotak nungi alima meimchir kümzüktsü asoshi ne chir ajaso ka dang aliba nai angati onok nem agütsüba. Aji onok asoshi otsü nung joko küm mi ana ser ta lia arudang, ozü tetsü tebu nemzüba purtem aika mamangi iba Christmas majuri ogo südi. Saka ya ajurur külen ozü nüburtema joko küm 150 ayakua aitang, O Kibuba, shirnoksa iba Christmas chichiba agizükogo, ya ajak asoshi ne nem tenüngsang agütsür. O Kibuba Tsüngrem, ya küm nungi onoki sarasadema ataba ajisaka tezüngda nung kodanga mangashidangba wara tenokdangba ajanga aser anembong ajanga onok yazü mejungi kümdaktsüba aser tanela rusepdaktsüba mapang tenji arogo. Alima ajunga anokshiogo aser osang balala tebang tsüngtepba ajanga onok kanga dang anokshidaktsüogo. Aika taküm aser rongsen nübu mapang lalugo. Onoka tanela nung anüng süta ne tekülemdaki arunaka maruteti lia arogo. O Kibuba, aser joko iba Christmas adongdang ajak longsua külemtsü ta ajisaka ne sentong aser ozü sentong aser temenen sentong onoki angatettsü kanga dang tasak. O Kibuba, aji oda onoki yongya ataba küm tepiyong nung aika taküm samar ajisaka item rongnung ano onok ishika na külemtettsüsa mapang tajung bener arutsüba asoshi arishi ya ne meyong ta angateta, iba tangatetba nung tanela telongjem bushia arogo ne dang pelar. O Kibuba Tsüngrem, kiyong balala nung külebertem ajak nai moatsütsü. Kima yimdong nung sentsüprang oset, kilong nung tebur tajung, aser onoki sübuba sübutsü talem aser tajung, ibaji tongtibang saka onoki na asüba anogo kodangang na ajurutsü ta onok yongya süta ta dang onok ishika saka iba küm Christmas yabo balaka ta onok ki tebur kecha mejungka, onok taküm tebur majung ajisaka ne tanelai onok semdanga moatsütsü ta timla tulu lir. Tang Kibuba onoki na külemtsü tenzükdang, yangi mena alirtem, tesem balala nung na külemertem, aser kidang nungi TV ajanga achirtem ajak temoatsü südakjang. Shilem agi koi nung ka lir, tanela jenjang ajungketa, ochiba agi aser ne tamokbangba nung shilem agidang, shilem agir nai moatsütsü aser tangashi ajak temoatsü tulu asütsü. Ne tenzükri, ne osang tajung angana agütsüdang, ne talidak lir ma ta pei sasa asüngdanga, O Kibuba onok ajak temoatsü südakjang. Kibuba Tsüngrem, onok ajak temulungjang ka aser külemtsü, aser ka ta temoatsü mungi malitsüsa, iba sentong aser anüng aliba mapang ajak ne ket nung dang bendanga agütsür, ne mulungsang. Amen. Tang iba mapang nung, ken ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü, in charge, Mr. Longriwati aser Mr. Tiayanger, tang parnok nem mapang agütsür. Tamasa onok ken adener teloki, asenok nenok ajak dang Merry Christmas wish asüra. Tanü nung onoki atentsüba ken ya, program angashili nungi, in charge agütsüli nungi, kenji shisa danga aika angadang aru, saka temulung nung jembiba ken tejen ka agütsü. Ta nenoki kechiba iba ken tejen ka ya tanurtem ya tener ta mesüdaktsüner. Saka ken agi tanü nung kechi ashir, Yisu asoba anogo tonga arur. Asenok menen talenba salatsütsü asoshi, asenok asoshiba tanü asüng yanü, joko 25th atongtsü anogo anene dang lir. Ta joko asen menen salatsütsü asoshi Yisu arur ni ta iba tangatetba iba tejangraba nung onoki iba ken ya tener. Menena kini alena ali, tesama alar inzü agi. Yisui menen tsüngten salaja, sentsüwangshi ne jini angu. Tamarenji, süngmangtsüji, joko malentsü menen agi. Sentsüwangshi ne jia agütsüsang, tang aser teti pa kü meyong. Ali meim aser tenük merem, tesemba rara nungi neji. Ama joko nang nungi nejiba, kü menen ajak nungi neji. Tamarenji, süngmangtsüji, joko malentsü menen agi. Sentsüwangshi ne jia agütsüsang, tang aser teti pa kü meyong. Asüküm temenen nungi neji, rongsen benbuba nungi neji. Jakla tamajung aina tok nungi, mejembiteta marenji. Tamarenji, süngmangtsüji, joko malentsü menen agi. Sentsüwangshi ne jia agütsüsang, tang aser teti pa kü meyong. Tamarenji, süngmangtsüji, joko malentsü menen agi. Sentsüwangshi ne jia agütsüsang, tang aser teti pa kü meyong. Tang aser teti pa kü meyong. Tang ashir ajak Tsüngremi moajang. Kensüla tajung den külemi tetezü tajung agi, sentepa aliba nüburtem temoatsü ngudaktsü nung, Tsüngremi kentener takümtem maneni moajang. Asenok den tang iba mapang nung asen lenir ri Tsüngrem o benarutsü, onük pa talidak lir ma Luk 2:7 asen lenir nem mapang agütsür. Temeim mendembula, aser tekülemer tajungtem. Ajak dangi tepela Christmas salem tulu benarutsür. Kanga dang pelar nenok tekülem nung meranga temba ngur, aser asenoki mulung lemteta mendembulai iba sentong kanga dang retreta, nendak nendaka kandaktsütsüba la dang pelar. Christmas meraket sentsüwangshi Tsüngrem sentong asoshi, shirnokisa timtema decoration tajung yoktsübo, aser candle menü tajung, present sütsür item ajak asoshi Tsüngrem tenüng asanger, aser Tsüngremi yamaji tangashirtem ajak moajang ta sarasademer. Onükji pa talidak lir ma ta asüngdanga lir. Aser iba onük angatettsü kanga dang temela, anungji ni amanger, asenok ajak temoatsü tulu angutsü sarasademdi. Kanga dang pelara, mapang ajak nenem bendang agüja, taochi teyari meshiroba ne mulungsang. Amen. Johan tapu 3 tokong 16 to tang ken tenertemi tamaren nüji kotak nungi alimai bener aruba indang tentsüba atema parnok dang ano maneni tali pelaba metetdaktsür, ano asenoki ken taka maloktsüdi. Aser ni yangji ajemdaka lir, onükji. Anungji ibai Tsüngremer mapang ka ta ni kanga dang pelar. Asen Tebu Yisu Khrista alimai alubaji, pa indang kecha mali, pa sentong pa asoshi kecha mali, saka Tebu Yihova Tsüngrem project, iba sentong atema dang pa kotak nungi alutsü indang Yohani ashibaji ibaji lir. Aser ibaji mission, Tebu indang mission project director baji pa, aser iba mission atema pai pa taküm sacrifice asütsü ta asüba atema Christmas nungi tenzük. Anungji na temeim adianutem, tekülemer tajungtem, alima nung Christmas benjong ama anüng kübok kecha putu nunga melidang ano malir malitsü. Christmas-i tapensaba aser tamatiba sentsüwangshi benjongji Christmas. Aser ken tener jagi ashir, Kingdom kibong shia nung ta shia lir. Kingdom kibong shia nung Yisuji chuba. Kin alima nung kin koi ka lir, item kin ajak madakji kibong shia nungji Yisuji chuba. Christmas-i akiner takiner, mungner mungang, memungner temung, saka kingdom ajak kibong shia nung chubaji Yisu Khrista. Ibajibo definite. Christmas-ji iba value ji lir. Anungji aji shingi amasa ta shitsü makok. Iba ama Christmas ka asoshi, idaki onük nungji tanendak lir ma ta shia maliako. Saka talidak lir ma ta asüngdanger. Tetezü, kong nung arur yipzüker aotsüba, mesüra idaka yipzüker aotsüba indang, tanendak ta shir masü saka talidak residential. Paji joko Christmas tebu asünungji, Christmas Kibuba asünungji, Christmas chuba asünungji, iba Christmas ya Emmanuel ta shia lir, teti asen den alitsüba asünung, paji asen den alitsüba arur nungji, jokoji permanent settlement asütsüba ja Christmas ya. Tanü dang munger toktsüba Christmas masü ya. Anungji iba atemaji talidakji lir mali. Ibaji nai ken jungjunga shisadangang. Tanenzük tako talidak naji kangasa balala asütsü. Aser ni tang nung jembinübaji aser kü nem agütsüba onükji pa talidak lir ma ta lir. Anungji pa talidak asoshi ken number 28 nungji tatembangbuba sentence nungji, nai takokba tulu angudang, idakji na asoshi talidak lir, ta shia lir. Iba Christmas ya na, pa talidakbaji, kong takokba, tamatiba, tulutiba lir, temenen madak, tamatiba, tulutiba, takok anguba, kibong aser taküm aser arogo nungji Christmas ji alitsü. Filir madak, kodanga Christmas ji malitsü. Saka Lipok 3 tokong 15 nungdo, Satan kolak ajemsatsüba, iba takokba Christmas iba lir. Anungji tenyartemi yamaji aden. Anungji Christmas ji tamakoker masü, takoker rongnung tamatibaji Christmas lir, temenen madak ajemshia yimsü asütsü, pa dak iba tashiji lir aser tang iba Christmas asenoki amunger. Anungji, mezüngbuba nung, temeshi yimtiba Bethlehem nung Yisu aso, saka yangi takdang tazüngbo maliasü ta shia lir. Yimtijibo temeshi Bethlehem, aser alemli küm 700 tashi lia shina aruba Bethlehem, not only Bethlehem basa, ibai Bethlehem Ephrata. Kodang Ephrata südi ibai shitakba Bethlehem, Boaz nungeri akümba Bethlehemba do. Galil nung tua aliba Bethlehemba ji masü. Bethlehem ji ana lir. Anungji Bethlehem Ephrata ji temeshi yimti putir anenzükdak. Putir anendak tesem. Tenüng zülutsü atema tang asenok laishiba nungdo züngogo. Alima nung mezüngbuba census bentemba tenüng züluba mapang aso nungji, asen kümtetdakba Yisu Khrista Christmas tebuji, iti nungbo pa mezüng census number 1. BC masü AD ba ya. Anungji Yisu Khrista asobaji AD nungbo pa mezüngbuba census ji asen kümtetdakba Yisu Khrista Christmas ta asenoki ajaba ya iba lir. Anungji pa dang tetenzük aser tatembang maka ta ajatsü. Iba chubaji talidakji lir mali. Nai aji ken jungjunga ne mulungjang nung shisadangang. Anungji, temeshi yimti nung, temeshi yimti nung, nübur ajak temulungjang shisatsüji alima agi atsüngbang adok ta ashir. Yimtibo temeshi saka nüburtem sentembaji ajak nungi Yihuda nunger ajak sentemba putir ano balaka putir anendak Bethlehem nung anen saka temulungjangjibo alima agi atsüngbang adok. Anungji putir temeja anemba yimti Bethlehem nungji putir ka dagi danga Yisu asobaji mangu. Petinoji mangu nung Yisu asodakji mangu. Ashi putir kati danga petinoji angu asübo ya kechi tesüngmangtsü ta ser arua kati danga külemba otsüji lila ta nai bilema arur marur. Tanabuba nung Herod dang tashi temeteter aruagi Yisuji kong süa lir Yihuda nunger chubaji ta shidang tezülurtemi ashi, a Bethlehem Ephrata nung asotsü tapu jembiabo angashira aser züluabo lir tapu ashi. Saka parnoki awashi ka minyak. Yimya agi asenoki tangar yimtsüng kati aodang, pastor par kido kong lir ka ta asüngdangdang. Ai, ai, ni hayudi, tetsübu, arung, arung. Ta aser yimtsüng awashi akater yimtsüng nunga lir nüburtem tokibo, pastor bar kido tonga niwa sayur südi. Ji, ai par kiaji. No, nenok jembiang no nibo oa tokti, ta ser na. Jo aina aru lir kaji, pastor ba, ta ser senshir. Iba jakla liruja putirtem, tezülurtem, aingertem dakji malia süba süngdo ya. Tebilemtsüji. Aji parnoki Bethlehem Ephrata nung asotsü ta shina lir ta ashibaji, parnok nisung kati danga anioa agi, tashi temeteter denji anitoka wagi sayua sübo, parnok ya petinoji ngula, yangji Yisu Jisua ngula do. Parnok dak Yisu Khrista talidak malitsübaji timdang malir. Kechiaser shina toktsüba ajakji amajok kümdaktsü. Aser pei mulungba nung putir telok asü. Pei mulungba agi tezülur aingertem asü. Anungji pa asübaji shingaia mangu, tashi temeteter aser sanüker sensakertemi dang Yisuji angu ta laishiba jagi ashir. Anungji idaki alima chuba aser meimchirtem ajak tanela nung tenük tapok shisatsü nung, terami shisatsü, rajem ralemba shisatsü makaba putu katigi parnok pei temenen agi yamaji tongadok ta ashir. Tang ni onük tanabuba benarudi, talidak asoshi. Yisu Khrista Bethlehem nung asobaji meimchir den alitsüba aso. Anungji pa talidakji ka nüngdaker. Kechiaser pa tebu mission visit asü aruba masü, inyaki aruba asünungji pa nisung denji alitsüla. Anungji nisung den aliba mission. Iba jagi Johan tapu 3 tokong 16 nungji, Tsüngremi alima oda meim nung ta shia lir. Alima tetezüji meimchir. Anungji meimchir den alitsü aruba nung, meimchirtem dak pa alitsübaji tesemji meimchiri meyanglutsü. Bethlehem nung Yosep o Mary na, Mary Yosep na Yisu asoba mapang nung talidakji na, parnok sasa dang renemashi, shinga putira arua agi ni tanga shiba amaji, tesemdanga mesemdang nung koda ser parnok anentsü renemtsütsü. Shirnoki renemtsütsü. Ibaji otsü nung mali. Anungji iba Christmas ya na, Bethlehem nung nashi ki ka nung, nashi sü mejakdak, nashi tsük mejakdak sü ka nung asobaji, Yosep o Mary niji dang renemba. Mission ji tangari merenemtsür ta sayur iba jagi. Christmas ji tangari renemtsüba Christmas masü ta ashirba ko ya. Saka Christmas asoshibo pei sasa pei tamang agi, nai ajuruba, nai agizükba Khrista jagi dang, iba temeshi tanela jagi dang Christmas ji renemteta shi, tangari renemtsüba Christmas jibo na atema tetemsü masütsü. Nai Christmas ji menentsütsü. Anungji Christmas memenentsütsü asoshi, Christmas ji nai ner kibong nung, ne taküm nung, nai dang renemtsü nüngdaker ta. Tanü 2020 mezüngbuba Christmas osangji ni nenok nem ibaji züngzünga iba osang benarutsü. Tanabuba nung, kodang asenoki shisadangdir, paji shitakba Christmas ji, alimaji pai attack asütsüba, temenen tongpang akoktsüba aru asünungji, pa mission field mesemi arur nungji, pa principle ji, nükjidongbaji mission field. Christmas principle baji mission field lo. Anungji mission field ka asoshi, arogo nungji, arogotem nungji, Ao arogo 168 nungji, arogo shiaji mission field kaka lir mali. Paji mission field nung anenji asüngdo na. Mission malikba asüngdo. Pai toktsüba, pa iba atema aru nungji, paji mission field ka nung lending asütsüla. Serbangla Ao arogo 168 nungji mission field koi mesema lir. Pa talidak atema, anendak masü talidak atemaji mission field ka nüngdaker, arogo shiaji. Tulur aru nung amitsü kidang anendak sü masü, guest house nung anen aru na, ta yamaji, alitsübaji mission field ji lir mali. Ibaji ken nai jungjunga bilemdang. Kechiaser Johan tapu 3:16 nungji iba nükjidongji jembir. Alima oda meim nung pa alima dang aru, meimchir dang aru. UN kübok kin official 175 lir. Yes. Itemji UN nung tena aliba. Asen arogo ya kin pai ka rongnungji kin ka danga mission field shimteta lir mali. Adianutem, mission field shiaji commission sür arogoi, mungdang ajanga arogoi, commission sür missionary yokba mission field nüngdaker. Mongolia kin asoshi, China nunger kin, China mission atema, England, America nunger nüburtem kin, par kin atema, commission sür yokba missionary nüngdaker. Commission masüba missionary masü. Commission, ordain indang mejembir, reverend indang mejembir, saka commission indang jembir. Anungji mungdang ajanga, arogo jagi commission asüba missionary kaka yoka lir mali. Alima kintem dang jagi, aji lir bangla, asen arogo nung pa talidak alitsü. Aji melir bangla, Chilushi mission nungjibo pa arua malitsü. Ibaji lir. Christmas agi arogo kaji, koba arogo südir saka, alima nung arogo ta church ta ajaba shiaji mission field alitsüla aser yangji commission missionary alitsüla. Kechiaser nüburtemji arogo jagi commission sür mungdang ajanga commission sür yokba nisung missionary ba jagi Tsüngrem sentsüwangshi ajakji peria inyaktsü. Saka tangjiben missionary, itasen tera katsüli yokli, adokli ta, oli aruli ta, asübajibo chirang nung anübua pungali mi noktsüba, temi noktsü tatok, temi noktsü tatok ta asüba mission field nungji Yisu malitsü. Saka shiba commission sür yoktir pa yangji taküm tembanga, par kibong yangji tembanga, nüburtem denji lia, Yisu Khrista kuli atema pa yangji takümji tembangtsü. Ibaji commission asüba missionary. Yisu alima nung tembangbaji tebu mission atema commission sür yokba pa iba lima nung taküm bendanga agütsü. Kangki nung pa tasüba majori tebu dangi maogo. Saka tasüba leper kangki nung tasüba ajurua pa tebu dangi ao. Iba amaji Ibri kaket nung rishikangshi aika ajanga Tsüngrem yimli, kotak yimli ta masü, Tsüngrem yimli aitsü ta shia lir. Christmas onük nungji onsara alima nung jangratemtsü mission field indang tesüngmangji tsünga shiteter. Anungji temeim adianutem, Christmas benjong ta asübaji, tangar benjong, shi benjong, government ayongzükba benjong, mesüra bangla tangar yimsügi ayongzükba benjong bentsü den iba Christmas metemdangtsübaji, keyongi teküp nunga mali. Kechiaser ibai kotak nungi indang indanga alimai bener aluba benjong. Idaki tekümtet lir, kodanga mesamatsüba tekümtetji Christmas benjong nungji lir. Anungji ibai sama aliba nisung bushitepba, temenen nung sama aliba nisung bushitepba Christmas. Aser ibai temenen koktetba benjong tulutibaji ibai lir. Anungji temeim adianutem, asen arogo nunga mapang ka nung Laos Mission, Daniel Commission ser mungdang ajanga yokba mission field ka liasü. Aser iba mission field nungji sama aliba tanelatem aika ani aru. Iba mapang nung ni mission secretary liasü. Aser iba mapa tali inyaka aotsü asoshi, teshimtet nisung kar mission field jagi yok. Saka koda kiner ka ser, iba mission ji anentsüsa ka madok. Ibaji kanga dang takoksa tulu. Ni metetabo asen Mokokchung Town Christian arogoi mission field-i commission yokbaji ibaji dang ni bilem arur. Tangaji alitsü akok saka ni aliba mapang tashibo ni ibaji dang bilem arur. Anungji tang asenok den Kamdi Mission lir. Kamdi Mission field ji agitsü magitsü ano memetet. Saka iba Kamdi Mission field ji asenoki jangrapangra, Tsüngrem dang asüngdanga, iba mission field nungji shiba yoka lir, pa mungdang ajanga commission ser yokba missionary ka asütsü nüngdaker, aser asenok ajaki Yisu talidak asen arogo nung alitsü asoshi, Yisu talidak agütsü asoshi, iba mission field nungji commission missionary yoka, yangji asenok rongsen taküm mapang ajak bendanga agütsür, tangar samaya aliba, Kamdi nunger, Arunachal nunger, aser China nunger, aser Myanmar nunger samaya alibaji asenok temulungjangi shia arua, tashi küma, asenoki yaritsü, yangji temulung agütsütsü, asen taküm mapang rongsen yangji indoktsü ta sür bangla, asen arogo nunga Yisu talidak alitsü. Tanabuba nung, ne taküm kija aser kibong nung Yisu talidak agütsü asoshi, na tanaben asütsüla. Kodang na tanaben südir, tanaben asüba taküm nungji dang, iba Christmas aser Yisuji talidak aliashi. Tanaben masüba taküm nung kodanga Christmas na talidak ka makai, Yisu talidak ka makai, ne den alitsü makok. Anungji na tanaben süang, aser tepela tesünep yimjung ne den liang, aser asen arogo nunga yamaji mission field tajung yateta aliba commission missionarytem yokba item mapa nungji dang Yisu talidak alitsü. Küm 18 süogo, India lima nung city koi ka lir, ajak nung chaplain kaka ayutsü ser tenzük, saka Guwahati nung dang yur ananadok. Iba takoksaja kanga tuluka lir. Saka asen arogo inyakti serbo kecha tamakoktsü mali. Anungji, alima rangben nung Yisu talidak lidaktsütsü asoshi, asen arogo yagi, UN kübok nation koi ka lir kin ajak nungji commission missionary yoktsü, kanga sarasadema iba Christmas, onok asenoki beneroti ta ni ayongzüker, Tsüngremi moajang. Pa talidak lir ma ta asüba onük nung ajemdaker asen leniri, Tsüngrem o tulu, Lai o teratet tulu, aser tayongzükba tulu ajanga, asenok sentepa lir nüburtem temoatsü ngudaktsü nung, asen lenir dang kanga dang pelar, aser Tsüngremi asen lenir taküm, aser par kibong maneni moajangma. Sentong yangluri temulung lemteta sentong nung inoktsüba ama, sentong nung ata lir ajaki, pei dak aketba sempet tajungtiba agi, sentepa aliba nüburtem temoatsü ngudakja, Yisu Khrista sentsüwangshidaktsü nung, sentong nung ata lir ajak dang kanga dang pelar, aser Tsüngremi nenok sempettem maneni moajang. Asenoki renema benaruba sentongtem ajak tatem küma aru nung, iba tekülem tatem küma tenüngsang agütsü sarasademtsü asoshi, Mrs. Lanoin la dang asüngdanger. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademer. Ajak madak taoksang, tematiba nung aliba ozü taküm tianglu Tsüngrem. Ne taochi, ne temeim nung, ne dang sarasadema onoki iba tekülem tenzükba ama, ne taochi aküm nung nai onok tesüngmangtsü temoatsü ngudakja, iba tekülem agitetdaktsüba asoshi ne tenüng kanga dang asanger ni. Kibuba shilem agirtem, mendeni anir, ken atener, laizünga sarasademer, aser nü sanga bener ajaki, tanela nung tesüngmangtsü, Kibuba shilem agiba ajanga, yangi mena alirtem ajak temoatsü ngudaktsüba asoshi, Oba ne tenüng maneni asanger. Talisa Kibuba ozü sanzüker ajanga, koba nü sang tulu Kibuba, onok mulungjang nung, aser onok kibong nung na aidaktsütsü asoshi, talidak adaktsütsü asoshi koba tayongzükba tulu agütsüogo. O Kibuba, putirtemi na manguba ama masütsü, chubai na manguba ama masütsü. Saka Kibuba iba küm yabo, onoki Kibuba Yisu na ngutetba küm asütsü asoshi, Kibuba onok mulungjang shia nung iba o rizünga yudakjang. Anogo ana lirbo, anogo ka ana lirbo onoki na asoba ajurutsü ali nungji, onoki na talidak adaktsütsü asoshi renem shiadatsü. Kibuba item o onok mulungjang shia nung yudakjangma. Kibuba iba tangazükba tulu bener onok sensa lidi. Tanaben asüng aonunga yamai külemi longjemer, na külemtettsüsa Tsüngrem nai onok nem taküm mapang temjina moajang ni ta, Yisu tenüng sanga dang taochi agina sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen.